Se va a alargar, ¿no? Se va a alargar. ¿Sabes que hay una 4x4 de ciudad? ¿Viste? Está allá arriba. Sí, mira, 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 mira la luz jurado. Esa es muy buena, muy fachera. sí, pero... Ay, te puedo controlar. Ay, Mira cómo se cae ahora, mira. mira ahí. Ahí, mira. Mira ahí. ¿Cómo se mueve ese auto? ¿Se ve? ¿Cómo baja? De todas las suspensiones. Ah, era una nube. Es un jeep. Eso para que veas que pasan por todos lados. ¿Se va? Mira, mira, ahí se mueve una camioneta. Ah, es el tobogán. Sí. Ahí. ¿Es el ama? El equilibrio. Ama en blanco. Mira, mira, mira esa chapa. No, Si llegan a vomitar te va a lanzar todo. Hoy. Tengo que ir a la rueda en el aire, Santi. Va con el familiar. Este era Juan el que casi vuelca allá. ¿Cuánto ahí? ¿Cuánto es? ¿12 era? ¿Ese era el que casi vuelca allá? No, boludo. ¿Dónde tiene los farolitos? ¿Lo viste? Vamos a ver los mejores coches. Bueno, vamos a ver cómo se ve super rampa. Mira está afuera allá. Si llega ahí un golpe. Hay que arreglar. Es que se me queda acá chapando. Si se cae no es culpa tuya, ¿no? Chao, Pablo. ¿Qué? 3.0. Ese casi este era. No, no. Es un Cuba ese. Ese no arranca. Sí, arranca. No se cae, Santi. Se cae la risa, sí. Esto para hacerte hacer profesional. Esa puede ser. Esa camioneta es muy buena. Es hermosa. Yo conozco una mina que la tiene. ¿Sabes qué, Pablo? La mina
Otra vez la todo repetido. 5, 6. 5, 6 modelos. Y eso no cuenta. Esto se llama 4x4. Tiene 4 tracciones traseras. Sí, Hay una paloma de grita. Dísela. Dísela a esa paloma. Bien, sí, ahí.